Lectio Libri Sapientiae, dixerunt impii, circumveniamus justum, quaniam inutilis est nobis, et contrarius est operibus nostris, et improperat nobis peccata legis, et diffamat in nos peccata discipline nostre. Videamus ergo si sermones illius veri sint, et tentemus quae in exitu eius erunt, si enim est verus filius Dei suscipiet illum, et liberabit eum de manibus contrariorum. Cantum melia et tormento interrogemus eum, ut sciamus modestiam eius, et probemus patientiam illius. Morte turpissima contemnemus eum, erit enim ei visitatio ex sermonibus illius. Verbum Domini, Deo gratias.